Nelimen Sondro Singh Rompi Afrangsi Solangdo Karbi Arat Donafan Kardom nang pajereklo Nelimen pen Arloso alam ki aputak nelipan Ahok pet kalipin pen nelipan akoy nang kipi lapen ateng pen haladak alang litum New Salong kapaklang pon ateng protante nelipan kedam tang itini pai troksi arni inut Sarlo pan colang rendet pusi nelipan akoy nangkar bokpon tu sila bangso Allah nangkar bokpon alam the putak si neli klar dak alam the kupima laso alam the lapen haladak New Salong kapaklang pon lapen arloso ahematum lam nangkar bokpon labangso alam boy ku ansi ahok ma mane aku ansi ahok kalima labangso alam the klar dak nang litum aphan ngapa cini ji phan sineli non kachisik pon lo asi kecing si alang litum labangso neli asi dak ke jong pon alam the bang kecing si ke alang tum kipu dak kecing si bang ke alang tum dak lam hoy che endet labuta alang tum cipu pon thulo lapen neli phan karbi lamet ami pen kedam tang citini phai kep arni nang sor pon plot lo pusidak kijong pon tu lapen adun thu neliphan karbi cultural society pen nang sor pon plot lo pusi pu pon tu lapen neliphan rong pen kapjui kolam thitalang litum dak kapaklang pon tu lapen rong pen neliphan boycott det na salam thitalang tum kapaklang pon tu lapen freni phai isi arni ratami kepadu polam the kapaklang pon tu lasi lasolam ku ansi ahok ma nelihin penali tum aphan klar dak alam the nang pachini ji phan chisik pon tang lo lasi kecing sinali tum phan kapachini kang tung bangke as per FIR Biswanath Karbi Live and News Channel along anchor temporarily alangli nangke claim don ladak arloso kakung hansepi alang nemen pen FIR kipidam bake October 7 ani sikipidam asila bangso October 7 ani kipidam FIR alolong kitok pona tengke idam tang 7 September ani alang phane otlangnu kachoklemji phansi alang ne kapor I na pusialang haladak lam hoy kipipondo lasi kecing sila bangso alam theni le klar dak alam the kipu kang tunga bangke chongsi 7 ani neli labangso otlangnu kachuma thaji phan kapor I plotangte alang kupia potsi 14 September mate chitini phai grade free arni anta Biswanath Karbi Live and News Channel long na encordun bomlang asila dak penanta ilitum chinik dak lo lake angton pen kapacho bai alam isi alang li jungjung aning ke hangpen ka sonsi alam kichot ate manang litum lang tami Biswanath Karbi Live long nang litum 14 September ani nang litum labangso search da lang iktami halaso arni anta alang le dak news na encordun bomlang adun thune leki puji pu bangke engkoi ra sirket chiti achiklo mate September achiklo ka krung hansipi apayatum nekulat along wangsi ne phan nangke ther lapen pinangan jumye junu nangkang ton lapuson padupon lo asi nangke ther pon alam the bangke kecing si kala pon lo ne phan nangki pu pon kecing si alam the kala pulo 20 lakhs paisa nang pinangji kalite arlo soalam ki nang boxi nang nong nang thang nang joji pusini le phan nangke ther pon lapen adun thu alama bangke pini angdong mate chitini phai engko da sirket mate 29 September arni ne hem chedama hut kaprek amuni tatum penalang tum celangsi ne phan nang enda chi pusine phan nangke ther paru pondo lapen adun thu alang tum freni phai isi arni ronga sar ame along le thota ne hematuma phan 20 lakhs uthot poisa nang pinang jipu ke ther ke hap mate ke hang paru ponlo nang pipe plotante hem isi phanta nang krung edji pusi neli hematuma phanta ke ther paru ponlo thanga bisara be pinpen ke chok che langle pinpen ne hematuma phanta arenga hu ke pasulo lapen 20 lakhs nang pinangji so ake ther bang padolo kep surhinira isi aningkan alang liphan kaboy kot pen alam nalitum chining tung pulotangte langtame alang liphan ke nilitum Biswanath aha waralong asong tin pen chenglok rong rup pen chenglok chuki pherang ke pen chenglok risoi jang pen chenglok lapen ke chomkre hini asar chingrum pet pensi nilitum LP school along alang liphan kadogawe pherangke amai ingnisi alang liphan ke boycott ponik dedlo lasi hala sorni pen pini ansi tame alang liphan nilitum chepa okpon pelang lapen ke chepa okpon pe lapen ke chepa okpon thek alang liphan ke athe alang li epong de komane asar pimar phan pondet komane asu pi phan cholang rem det lapusona batai do lo lapen ke hala hai bang ke nilitum sita me alang liphan dia pon bomlo sita nona sonson
kursenem mate alang li angjir mate alang li sophan kacolang rem det mate kacolang rem aphan kabor I la sona munir phan ke nilitum koson se ke chak pon ponang litum pachinik tha la se nilitum labang ke nilitum risoi jang lapen ke bidisar lapen ke nilitum rong rup pen nalitum phan pachining tung bang ke la pohen lo nilitum pen angtan mate nanglitum karbiang long arat mate karbiang long along ke thekiratum non puta labang so puthak mang hubom lang lapen ke alang liphan dim klong pek pon bom lang la silabang ke nilitum nanglitum kadogoi phan ke thekiratum phan ningduk cepak lang lo lapan ke nang litum phan ningduk pik an lo athe nang litum alang liphan la puson puchini det pen ke alang litum nang litum pek pon pet det dim klong pipon pet det asonte aprang pen ta me parji potlo athe la puson inut kursene ma phan pulotang te jong he thekre pusita me ilitum adima klong masi pek pon pet det nangji nilitum ke kedam tang a news mate kedam tang la nang litum phan la mante alang liphan ka boykodar ni sitame asong tin pen sitame nang litum phanang chuning ridun lo je karbeng long sitame alang liphan dim klong pek pon pe de ji la pen ke alang liphan asong kaprek long ta ke thap pon pe de ji phan sitame nang litum nilitum nang ka chuning ridun lambang pate pek det labang ke nilitum sitame ning duk pikan lo athe nilitum nang litum kadogo be sitame ahoklam chini ne de ponang litum arju ingtung te daji meme sitame ahok pet nilitum lada ke dobang ke nilitum si chinik pemelo alang like inut kursenem mate alang leng jir pi phan ka cholang rem det amunit lasi labangso nanglitum pherang ke phana cho phanang kok bangke pini bangke nanglitum kadoi phan sitame ahok pedalam nanga pachini ji phan si nanglitum phan nang cho phaik nang kok lo lasi labangso puthak nilitum ningduk pik ilitum kaching honnai man ki thenai ilitum karbiricho phan alang litum nilitum dak jong thung krorong arong sar phan alang litum footage and pen alang li chondro sing rong pi bai pen lapuson ladak bangke alang li phan chipa pon etlo kadogo be chingri pet pen pusi kipupon labang solam thebang nilitum ningduk pik an lapen ke alang li phan nilitum non pon ta chipa ok pon pelang lapen ke chipa ok pon thekte lapen ke risoi jang ahin pen ke nalitum hanang pachinik daklo alang liphan dimklong pipon pede ji phansi lapen ke alang li karbiang long digital news forum along si chipa ogdun pu la sinang litum phan nilitum labangso a news pen mante nang litum phan pinong pini nang pachini du nang tung alang liphan son kursenem bang phu phan bangke nang litum dimklong pekpon pedet ra alang liphan sor pon production te nilitum ning ching samparpo nilitum chuki pherangke lapen ke risoi jang kaddo kawe phan nang phat se alang liphan nilitum chepa ok pondelo pusi nilitum arong along ajong arong sar kaning je pon sitala so labang solam the bangke ahok kali nilitum aphanang chophat phe nilitum amei ta chitong dunlong le lapen ke amei ki bi buta non puta arjulong le lapen nilitum bangke alang liphan bangke chepa ok pon pe lang non puta lapen ke chepa ok pon pe lasi ningdu ka chepa klang ji lam bang la poi khen lo labangso kedam tang 18/10/2024 ani kipipon along nilitum ilitum kaching honnai karbiricho akhai phan alang litum chongthuidam det asom se nilitum theklong lapen ke alang litum chongthuidam det lo athe labangso alam bangke ahok vek kali lapen nilitum sitame chetong dunde lapen ke nilitum hananang chophat phe risoi jang phan sitame lapen nilitum risoi jangke ha alang li labangso otlang no choklem det pen pini an sitame alang li phan accept selang lapen ke accept se acceptun e lasi alang li mate la ilitum kaching honai kar biricho phan ka chong thuidam det ke isining dugalam lapen ke nilitum labangso alang li phan ka chong thuidam det aputhak sinilitum ningduk chepaklang lo lasi labangso puthak nilitum ari sokethe lapen ke nilitum abidi sar tumdo alang litum hin pen ahok pedalam chini ponik sina Kardom Nilimen ke thade Mongol Singrong pi Nili Biswanath Habar Jongtung Kurarong Risoi Janglong Me Phuiklo Kedam tang 18/10/2024 Arni Kat News long Kipipon a news alang litum Karbiricho phan kapli dam alam Rongasar lapen chuki pherangke risoi jang pen jingwai petsi alang liphan
kache pa ok pon lupu alam bangke lake ahok kali Pardon, nilimen sar monsing tokbi nili bisonat hawar jongthung kro rong riso ejang asong along nili bidi sariklo thek thede positami lasi nili jasemet ki pudamji po bangke Chandra Singh rong pia fan ka boycott labang salam ke ahok veklo sitami Chandra Singh rong pia fan ka boycott lake 10/10/2021 arni lo lasi hala bangso arni pen alang phan apor ta ki pipe galilo nilitum ningkani si anta apor pilo alang lijong si riso ejang chuki pherangke ronghang asar rong asar akengri ahor bong hor the pen chewang pulutang te nilitum ta dia po hala so ta nilitum pulo bon sitame alang li ka chewang ji kali e fandai chingki ke I ulet le olason si alang li bangsi abisi ka cheplang thu nilitum ke thek dam lo inke la pen dam bom alam bangke alang li hem chujun jia prang rong sara ke ngri long ka chewa la Chandra Singh rong pi la pen abong nang dun lo la pen apunu nang dun la lang litum bang athom bang pline do lang litum family hijan ke wang lo inke risoi jang tum hada nang hang lo la bang so mei long ke ni litum jungjung pusita me chitong dun lo sita me hala so hutan ni litum bang ke pudun dak lo risoi jang atum ke kroyun la pen kroy masi kroy kre la phan ka chep kapar lo pon thuji pu bang ke pusin litum bang ke klar dak pen sithan pachini dun dak lo ka chedon dun de alam bang la puhen lo nilitum hala so ame long ka chitong dun pen ka chedon dun de det alam the bang ta la ta isi nilitum ding duk dokok athe alang lifan ningkan isi thop apor ki pi pen chewang we alang hem chujun jia frang ka chewa la ke ilitum ko pilo ka matha damji athe hala so od lang no ka choklem hut social media along pu hai along pu sitami alang li ka ning je alam thedu rek leke thegali law and order sige thepu alang li hala da ka ning je alam thedu sitami alang li hem chujun pulotang te rek ke kenang sot hala alang li kenang ji hut bang ke rek phanang ji sitami alang li phan kenang ni hut bang ke rek leke thegali lage ko pilo nilitum ka buji damji mate ka munthi damji la sinilitum klar dak pen pachini lo alang li phan bang ke risoi jang mate jong thung kro rong arat pusitami ke kroy kriya bang pu bang phi dopik mate risoi jang atung abang ke ninga klong pen masi chedon dunde pini la bang sa pherang ke mailong kaning je thunang kok alam bang ke la pohen lo athe 18/10/2024 arni kat news along ke klang pona visual along nilitum jong thung kro rong arong asar kaning je arang li kaning je ke la pusi kaning je pon nilitum dakarong chuki pherangke rong hangasar rong ru kadu kawe rek rat jingrum si alang liphan ka che paok ponlo po labang so alam ke ahok kali athe pamohet nili nang ke thanang litum aphan alang li hem chujuna prang alang li Chandra Singh rong pi ka chewa rong sara hem lo hala bang so ahut kaching wa yalong ke kroy kriya bang phudo o ajok ame juje komunit prajap jongsi me juje komunit prajap pulo tangte hala so me long ko pusi klar dak alam ke long pon latai silo lasi nilituma bangke ninga klong pen kachedon de binong la pen chedon un e